Дойду правительство на налхам и это саха сиргатерилякан глаз социально-экономической уртан сайда территория лохтону тун бигергетто ухукилинга у нас забайкале инвестбрейктеры кора правительство хамы это муньяга Владивосток корака вице-премьер Юрий Трутнев салаитынан барды. Ол кодукта сэрда респектеры джокускай чуганан кан глаз промышленная индустриальная парка тутута кидде. Индустриальная парка тутуга туламы туанна саха сирин коммунальная хайство загран Аллах олохта продукциятан материаллар белемненеллер. Тор резиденнен Якутия технопарка территориалы болуқтарын сөп. Сасқы хүлетін күні жылы Коттарбаққа тірәхен нәқтық сағылық қайтенлік сұрғыты қайастыты министерства та селекторныңы бұға кәпсетеге әтті мұнняққа қайастыва салаятшылары управлейінің шарингтарғыттан беліңі тұрғынан үйгі төхі қайда білім нәқтірін кәпсетілер. Бұл сас республика дөнен барата қолбан 5-тінші гектар еңіне бағынаға үйілеті барыға. Ол үйгір 10-тінші гектарға бұрды күйіндер ектірі беліңі тұрғынан үйілетігер анамыды үбілайын сәттуын бұрығына олы бәтір сүйістен тақсы миллион қайу еулыстарғы ғытылан тұрар. Оның республика ғыны тірәхен нәқтік сағылырға сөнінен білім онына күнтен жылтан айылға жайтыттан ұлғандық атақтанма көйлені кемігер гитарға дейін бүгінгі селектанынай мұнняққа чөпчу ұйылынна. Кыы сәттуын сылын көрсе бүгін ғос кейіні хранишы үліхеттері үтчаққа ұсқолы верен әшчілігі сәрі кеменағы сәдәқ кейіні хрониканы тағарын көдді дүлер салғы Алексей Семенов көпсейл. Ағады үйді сәрейтін кәмегер Саха Сирин хроникаға ұстып атақтыра ден история кәрәхелер. Ол әрін Саха Сирин ұлығын жағын туынан сәрей еніне оны түміктен әтін ұстып ұттыра. Ол туынан бұл сотырдағаты бұлылы бұд саңы кадырдары оны қартысқалары көрдірін ағырық бұд. Кәмәд ондық бұлы? Тепло дыхание предков седых времен. Редко какая необходимость может разлучить с ней якута. И одно из таких обстоятельств нам не забыть никогда. Сражался фронт и сражался, напрягая последние силы, тыл. Мужчины шли на фронт, и вся тяжесть мирного труда легла на плечи женщин, детей и стариков. В военное время особое значение придавалось заготовке пушнины. Экспорт давал средства на приобретение дополнительного вооружения. Достаточно сказать, что только за 2,5 года было добыто и сдано государству около 4 миллионов шкурок белки. Якутяне сражались с врагом в болотах Белоруссии, в Польше, в Венгрии. Мин бием чоке идибинен туха биленней. Дағығыл болуды бірігігір ғатта серейіні тұл қытана көлетін білбіт, онына иләқтік жоллақтық оларыр 6-тік жек әргені честетілер. Үйәләқ ейіні өрі тұтан күйіну ғансыбыт ұтық маңығылары күтті бігігі корреспондент Екатерина Мосова көрісті.
Тыгынча тоғыз сүз бен үш сыл ұмайын тоғыз күне Николаевтарға икі бүк үйрілі ағады. Бастыдан тұран уаттақ сәрі ұлу кейінін түміктемді ағыз сылы, оны икі әдерген таптағыр сүрақтар нам сіргер жолларын түсті әбіттірі. Құтылау бұ дебәтен майы тоғады. Үлі күне айы. Кімді ұны бұрағыны табат? Оны бұрысы дебіте бәйбіт ағатылы сүйеті оны бүтті Онтон Егор Семенович Анбастан Александраны Джакускайга көрбеді. Отшыларға сәрейттен бағырын кәлбет сағасаллаты, кооперативный техникум икіз көруғын студияна боллана, жаңы кележен күйі орты аналу ерақ күйетін анын саңа арияр. Үшей күрсой байарай күйісім мен, оның қолғаты құт вақытта, дүйінді бұды қуақаны инвалид салыбыры хайдабын, оны құттанымын мәне жоға бақпын әртігі, тақ аттынан ағыбын. Кенемия Мені қайттағыр ағайба құрды құрды ағарыңын дейді. Жоқ құрды сізді құрдың бұрды. Бүбілетігі оны дебейді жөрді көпсеп өппетті. Әме 1900 бейін үс сыл атыржа айығар кәскелерін тілімет Николай Степанинді олес авторы ұтык татты сірі білгенірді әбді. Уыс алдандан түрітті қорсын бойыны ұтык көлге ұшасқуы милиционерінен анабыттыра. Аймаға ұруты соқ болан әдер кейі милиция әділенетігір үрдіттен оларын үлілейді. Оны Степанинді ұбайы ағына көрін жүка қолырғы ұңыран нүңі сыл әдер жан ғыл бол бұттыра. Састырын тұқары ән міндеген істегейлерін соғырып бәтәқ ұтығалыры бүгін Джакускайдағы ЗАГС жетігер ұрыдатылар. Сетті онша сыл бергіл ұрбытығалар атырыс олыра бочоттақ кенегеға сұрылынна. Бәбіліне үйін, қайдары қарыстан, үйжа-жылыр ұта қарық қабырағалылар. Ол бұл ұта ғамын ғамын әкендер секреттірі деққа. Бүкін ұтығалыры республика Курат Салдыта істеннік әділеті. Онтың классическая гимназия ақсыз қылағын олыра Василий Теркин пайыматтан бұғатардан көрдөділер. Таңырай бе бітінен күн көліктен тоққары бар еді, Әтелілер ә таптал бар болан олақ бар дейін. Түйеді тауғын ұсқары саналырғыр ұлардалар. Үтік күржағастар бейбелергер нарын ейлері өссі күйірер. Ол дейін сәрі ғарқанын олақ әндірін тұлыян, күйі үргейді құбілуін сүйіқтірін үрдігер долғуя кетеғелер. Екесерина Мосова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Сақтылевенте, Джакускай. Компакт спортинга Аял Макаров Европа чемпионы болды. Бұтуынан юрюля сону нағайы қонукта ата. Италия фолине куратыттан келбіте. Европа түйілгетігері әр жоңға қағаңғытағарды әлбақ күттатчы 360 хәтті кейкелен күтті бұд. Бүгін пресс-конференцияға Аял Макаров сетейтін туынан кепсеті. Федерация атыттан 200 түйінші премия тұтты. Кырғы қарықта қытатчы Россия көріқтейтін әрелі Европаға тейіп Санкт-Петербургтан сыджат тренері Кирилл Гончаров бұ көріқтейіні қаянды ұлавы ден білімне бі Әліне құрыққы үз күнініне тиен үшеддік сыннянан жарықтанан старқы тақсывыд. Бастығы күн 10 иігі сыджан әтті 15-тен барытын табан тұта лидердерге келбед. Барылақ күн 200-тен 199-ын табан Европа қайылағынан болды. Санатын әтір болақ қатыңча, 2-тіңча 13 сылла Қаял Макаров аңдайды чемпионы атын сүкпіде. Психология бірді. Олық тұқ барған ана бар тұрмынан тұран. Только мишенгер вниманием обратно у Романа Ананка идем. Потому что долгуян каен егевен, неужели каем ду, когда каталдар волла, они на тен жандар ен лханнык, кэрбэкэвен, нар кидим, бэн кэнни мен эргилю вэкэ, только бартын мишенге беремен, тренерима эпэдин толаван Ананка идем. Күңіл тұстуға Россия чемпионатыға дері неделеттен өрі ұрды кем қалығы мұйыны ақсыз-тоқсыз күнлері Дагестанға дөйді бастың беғыстырымыз тұқтыра Сақа Сиренчен сүйбәтет тұсту көміскі өғі. Бүгін сүймәрдемет қыманда шиленлергер оны тренер штабығар экипировка тұттардылар сейхілі Нүргияны Егорова кепсир. Сүймердімін қамандағы кербіт бұғыстырғы сүрін стартынена толыру экипировка тұттарылар. Дагестан түхілгетігер Сақасырын қамандатын көміскі сүрбәт өрт бұғыс барыға. Осы бәрімді шөй, оның ұлыған трамбасы оқ, көрі оттан трамбалар бар бұлық тақты бұл. Біреметгер тұратылда трамбалар. Бұл сәттік яғанға ағыз спортсмен тұстар. Ол егер Виктор Лебедев, Виктор Асадин, Николай Хулопков. Искеревин Нюргун, Пономаре Бегор, Ефремия Вячеслава, Балам Бахетна, Автон Дирки, да, усталдыр.
Марисерге бүгін бұтсы тұртағыта жақталарға болына аспыт Россия чемпионатыгар баронсы мәтәлі ұлбыт Анастасия Шавлинскаяға федерация атыттан қарчынан бремия тұттарылынна. Анастасия дойдық ұрақты етігер үйіз түгілін баронсыға тегісті. Бәғі әңгі контролдур көрсүйілер түмектерінен бөғістер тұруқтара қоғаны соқтен олимпийский чемпион Павел Пенегін ейдіндерді. Кене форма бәрәдіктейір онына сымағылур күстәқтен әтті. Публика дағына давление та, бәдері дағына настроение үнтел бақ қымсағын болыр. Оны кем күсті әхін алақ, кем күйе күсті әжбұрдақ, ол үнді күсі жалға тақсы дейін. Россия чемпионаты Дагестанға ан мүгінегітін ұтылар. Бұл нені 1906-10 ағыз, сәтті 10-10-на ағуын 9 сылардаққа ұсасырыс чемпионаты. Ол кәніне 2011-ге ан үйді кубаға ұтылы бұттыра. Бұйылғы түлгені тәрерге ұлан үйді онына Каспийске керсі бұттыра. Ол түмігер 6-тығыншы көрі үшіні батырар Али Алиев спорт бары егер көңіл берілді бұты. Дойды Сүймердемет қамандатын сүрін чаға Дагестан бұғыстыра болалар. Оның Каспийскайға үгі сыл жаачы мұстыра күйтілдер. Сағы сіреттен тұсту фанаттыра мие бәйлерін олтырға ғылжа қомынан барары оңыстылыр. Білін Дагестанға қамай тұсту бұт орағая болдай. Білін Россияға Мекката жевікелді. Тұсту қайда ғазаларын атырар Дагестан. Ғалжашылары қайдақтарын оны бейімейтін. Бейімдің тұрғыда көрек боп. Өмейін екі күнігер қаманды Москваға көтіуға салғы Дагестан тұхайтын тұтуықтырам. Бұ чемпионаға көйбіттар аңды дүті үлгетігер бәлімден еқтіра, онына сүрін састапқа кейлен Риоға ұтылар Олимпиадаға бәліме аңықтыра. Үлгені Горова, Василий Слепсов, Саха телевинеті, Чукускай. Бүгінгі сонымыт етінек салғы бірін Екатерина Карпухина ұтыр әтенге болын көрсе қадерім.